Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai merindang becherita. Ngambi ke bisi dinga ditunga kita lebuh maya ke dedugau nadai pengawa lemai lebih agi maya ka ninduk kediri. Angka kita endang sigi orang ke rindu ninga ke cherita nyadi nyamai endang kitai ninduk kediri ngena cherita laban ngasai kediri kelia maya ke ninga aya kitai Tumas becherita suba deh. Tang laban hari minggu iya ke malam hari bukai suba iya ukai malam hari empat asai ku iya ke siang hari. Maya mak ke pagi. Nyadi mak ke malam nya nyamai enda gali. Eh hari minggu ke siang asai ku. Hari bukai nya ke malam. Asai ke penyenang tu ingat aku maya nya. Tang ingat ulang iya endang sigi hari minggu suba. Nyadi rindu ninga cherita. Hari nya kepuas kitai ke rindu ninga cherita. Kitai pen nyungka nemu becherita laban endang sigi bisi nama tu bisi pengerindu dia. Au leka kitai nya aaa sigi baka endang endur kitai bekenang neh. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 27. Tusun ke 26. Cherita tu deleka ka aku naka bala enggau kisan kitai Iban tu tang udah jadi enggau indu munsuh. Angka nya ngugi ke orang kia kini. Nya kebuah nyau begulai enggau orang dia nyau pemai orang dia. Alah asuh orang dia mega ngabas pendiau sida kasau. Udah mujur dua iku tu ngabas kia. Ke ngaga diri nyadi orang ke tasah pendiau. Tang diatu ukai tasah pendiau sigi ka ngabas sida kasau. Seduai iya udah mulai kediri nyadi berita kasau da tusi magang ngagai sida serumah dia. Kenu ku cherita. Nyadi nama deh udah sida dia nemu. Rita bekeni ku kasau ditusi seduai iya madah ke sida kasau tu agi kering agi tegal tang utai ke tusi orang kasau tu ke enggai telih nya aja menda temu. Kebuah nya enda ditemu laban seduai enggai nyadi nguji mantap kasau. Iya seduai pepat kasau enti nguji mantap ari nya nya kena temu tang nadai ngawa laban udah manah. Seduai ulih ngenatai kediri din, ulih meda gaya kasau, ulih nemu bekeni gaya rumah sida iya. Pia deka bala sida ubung sida duyan din. Kenu ko nya. Nyadi seduai iya ke dia lalu ngiga chara laban seduai iya meh dikandal ke orang. Ngulu ke sida semenua nya nyerang sida kasau kin ila. Agi ke seduai bansa Iban nyadi nyamai agi endur seduai niki ngaga diri tauka baka ke bisi penusah meh ngambi orang ke nulung enda ngadang pia deh ko. Nyadi seduai nya ke dikandal. Nyadi nyau ke puas-puas berunding kenu ko cherita. Bala enggau kisan tu laban ke meda kasau endang sigi amat agi kering maya seduai ke kia suba. Semina nya meh utai ke dipadah ke terus terang enda nemu kasau nya amat munyi ke orang kebal enggai telih depalu enggai pedih nya aja ke enda temu. Nyadi beduduk ari utai ke bekenya. Runding sida serumah tu rumah perada kenu ko. Sida nya dia lalu pantup kin kitu. Takut ke utai ke tusi nya tak amat. Mati kitai nyerang kia nadai guna pantap enda ulih depalu enda ulih. Enda leh kitai nyu mati depupuk iya laban ketegal iya siko kena lah pantap enda lah palu. Bekenya ke ko runding sida. Nyadi anti kitai tu aja ka pedih pedih. Pia ga ko bala meda bekenya. Ohh anti beketo ngambi ke kitai nyamai agi enda tusah enda irau pia deh ko bala. Manah agi kitai. Nganti aku madah ke bala apai indai aku. Nyadi bala apai aku da menua bala aya aku din, bala betunggal aku. Enda enggai nya enti aku madah minta tulung. Pia deh ko bala. Apo amat betul. Pia deh ko Kisan, aku pia. Aku ka enggau padah ngagai bala aku ngambi ke mayuh agi kitai besaup. Angka amat pedih ngalah ke sida nya. Pia deh ko Kisan ga. Nyadi ninga jaku Kisan enggau bala nya munyi nya, dia meh Ubung enggau Duyan lebih agi tuai rumah sida iya, tuai rumah Perada. Kenu ko lalu bejaku betul amat runding seduai nya Igat. Anti kita semenua din kita serumah ka debai. Nya meh utai ke manah. Tang bekeni ka madah nya kin, anti kita madah nya kin nyau mansa rumah sida kasau kita merau kin. Pia deh ko sida perada. Ooh nadai ngawa ke mansa nya aya. Sigi selalu dipansa nama penyalah mansa pendai. Ukai nya iya ke ngempu ai tu. Pia deh ko bala enggau kisan. Nyadi kenu ku cherita rumah bala enggau kisan tu sama semenua din semina kena serumah. Sama menua re nyin tang bebini bela jadi enggau orang ba rumah perada nya. Enda nemu bekeni ne dua iko tu bulih indu ke dia suba enda nemu lah. Tang meh jadi enggau orang dia anang anang tu ulih orang ngayau dipelaba ke meh. Nah nama deh meda bekenya kenu ko cherita bala enggau kisan lalu merau. Nyadi seduai mesan sida perada serumah anang guai mindah anang guai ngaga kayau kediri empu anti ke menua iya empai bebai ke bala laban takut ke utai ke rita ke dinga kitai nya amat. Pia deh ko Ubung enggau Duyan ko bala enggau Kisan bejako enggau sida rumah perada sida Ubung sida Duyan dia. Ya. Nyadi seduai mupuk nyampau iya mudik sungai seduai ke mudik ai nya ai besai nya bekayuh kulu kin ke ukai main penyauh nya. Enda iya datai seminggu enda alah seminggu nya. Laba ke ka bisi angka ka bisi setarang seduai ngena iya mudik enti undur nya mai maya dilelak beranyut aja iya mudik ku tu dipelaba ke angka lama amat laban seduai tu kunsi perau. Rumah ke enda jauh ari pangan diri asal seduai tu suba nya meh kadang sida tu ngayau bulih bini nya. Nyadi kenu ko kayuh seduai perau mansa rumah sida kasau laban nya ba nanga sungai. Huh. Pia deh ko bala. Au, amat tegap meh rumah deh nya. Ila meh deh nyepi enti kami tu nyau bepadah. Pia deh ko bala. Rita iya tak nyau ngilah kitai. Pia deh ko. Ni pengering orang ke nama kasau nya enti tak baik bepantap. Ila meh aku ngemai apai aku. Pia deh ko bala. Au. Enti te besatup enggau apai kitai, kitai engka malah laban iya. Tang enti iya bela sama sida ke bisi bisi runding akal ngelaban pangan diri. Dep pelaba ke nadai kasau nya. Jaku orang aja nya laban ke empai bepantap enggau pindai kitai. Pia deh ko. Nya nyadi seduai ke merau lalu bekenang laban nya ke mansa rumah sida kasau. Enda niki seduai tu tadi. Nyadi kenu ko enda berasai seduai nya ke ngayuh ke perau nyau datai ba menua sida iya empu. Jauh tu nyampau tu utai ke tanjak kulu kin. Enda ibuh sebut kitai menua nya kulu kin neh. Nyadi kenu ko cherita datai seduai tu derumah laban rumah. Kisan tu ke ari ili iya. Kisan lalu ngetu ba rumah sida empu. Nyadi bala tu lalu majak bekayuh kulu ke agi. Enda ke jauh ari nya. Kenu ko nyadi penatai kisan tu derumah gaga amat meh sida serumah laban lama kisan tu enda nemuai sekumbang ke udah bebini deh. Bisi ngembuan pengirau apai indai sida ke tinggal deh. Laban kisan tu suba jadi enggau indu munsuh. Anang-anang ditipu orang din pia deh ko. Nya bisi bisi ngembuan pengirau. Tang sekali meda kisan tak bisi datai nemuai nyu kering agi nyu manah agi pendiau. Nya baru sida gaga. Lalu bisi pengarap ngagai sida kisan ke bebini jadi enggau musuh. Pia deh ko nya. Amat pama meh. Enti ukai orang ke kering berita enda ulih jadi ku indu musuh. Pia deh ko sida ke dia. Nya nyadi gaga mah apai indai iya nyambut penatai kisan. Nyadi pia mega bala datai da rumah tesambut orang manah, orang din pegaga laban iya pelama menda nemuai. Ya. Nyadi seduai tu enda serumah. Tang meh bini seduai iya serumah. Ha baka nya ko. Nyu begulai amat seduai iya. Nyadi nama deh datai da rumah dia meh kisan lalu becerita utai ke ka dipadah ke iya. Laban orang nanya nama kebuah tak lama enda datai enda nemuai. Eh. Pia deh ko kisan. Enggai nyadi enda lama. Pengawa tak enda nemu temu da menua kami din. Pia deh ko kisan. Nyadi tu semadi ke bisi. Utai ke berat enda tau enda. Nyung ngelimpang kediri empai temu meh pengawa. Pia deh ko kisan. Tang enggai nyadi enda ngelimpang kediri. Kami nuai unggal bala nya iya ngagai rumah sida kia Mekulu nya. Pia deh ko Kisan. Bah nama utai ke ngasuh anak tu enda limpang nya deh. Pia deh ko sida ke dia. Apai Kisan pia menanya iya. Eeh peda deh. Bisi kala ninga rita orang ke nama Kasau deh kitai Iban. Pia deh ko Kisan. Pending apai Kisan lalu singit. Ninga Kisan enta nyebut orang ke nama Kasau. Meda pening apai singit nama deh apai kala ninga nya deh nemu deh orang ke nama Kasau. Pia deh ko Kisan nanya apai iya. Eh kala aku ninga nama nya ngat. Anang tu macam-macam enggau nama nya. Jarang kena nemu enti disebut nama nya asai aku. Aku tu nemu ari tusi sida aki dik meh. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cerita biak kasau tu sida aki iya nya suba angka benung kasau ke baru berubah terubah ngayau kini kala ninga nama kasau tu. Datai ba sida iya rita nya. Nyadi kenu ko sida apai tu bekenya semina sida enda kala begulai tang nama kasau udah ditemu datai dia. Nyadi enti nitih laban ke enda kala begulai endang sigi orang ke baka antu kasau tu. Rita iya ke datai ba menua kitai tu ukai menua kitai tu aja tak ambih menua nemu orang ke nama kasau. Enda ibuh iya mensia antu jelu deka ngau ke nama kasau pun datai nulung kenu ko orang. Pia deh ko apai kisan tadi bejaku enggau kisan. Apu pia. Pia deh ko Kisan. Bendar amat balat amat menya apai. Enti munyi nya iya pia ga ko orang angat. Pia deh ko apai iya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Enti baka nya enda nemu pengamat enggau pemula. Aku mata aku empu apai. Pia deh ko Kisan. Tak niki ngagai rumah sida Kasau empu. Endang begulai enggau iya dia berapa hari ngabas iya. Baka kitai tu meh enti diperati kerangkal iya. Semina ke besai-besai mimit meh hari kitai tu. Tang enti nitih kerangkal amat kering ne peda. Tang munyi utai ke disebut kita nya. Depantap enggai telih, depalo enggai pedih. Nya enda ga aku nemu laban aku ke diau dia kami duai unggal bala enda ga nguji mantap ke iya laban ke dasuh entua ke endua iya. Dasuh tuai rumah kami ngabas sida kasau laban sida kasau udah ngalah ke menua bala sida meh ke entua ku nya ke ba nanga sungai. Ukai enda ari ulu sungai suba nyu pindah ke nanga sungai. Aa nya kebuah bala entua ku ngasuh kami duai bala nya meda sida iya pia nyadi udah dipeda enda ga nemu munyi ke tusi kita nya. Tang rangkal amat besai pia deh ko. Kisan bejaku enggau apai iya. Anang macam-macam angat. Pama orang nya. Pia deh ko. Apai iya ga majak madah ke kasau tu pama. Eh, anang guai pechaya ke utai baka nya apai. Enti utai empai diuji. Nyadi malu nal kitai tu. Iga ga dek enda bebasa ke kami duai bala ke jadi enggau bansa indu munsuh agi nya. Enti kitai enda dipeda sida tak nyulut ari sida iya. Enda telaban ke orang ke berita kering tegal nya. Malu. Nyadi enti kitai telaban ke nya apai, nyadi nama kitai tu ka angkat ila ukai semina kasau nya aja ka angkat. Nyadi kasau nya ulih lamun kitai enti alai ila. Nya penatai ka menua bala nya, bala suah madah ke bala iya, aku madah ke kitai serumah tu. Sapa ke ka nya deh. Amat bisi datai mantu bala entua aku din ngelaban sida kasau. Pia deh ko kisan nya. Nyadi kenu ko cherita. Ka ngai meh apai iya nya. Tang kati ko anak iya nya keran ne ngemai. Basa agi ke nya. Nyadi enggau ngapa ne. Tanya sida serumah. Sapa ke ka enggau. Bai sapa ke enggai enda. Mayuh ga ke ka deh. Laban nya meh. Bela ka ngangkat ke nama diri. Nyadi enti kasau nya enda alah. Orang bukai ga laban udah nya rari pia dikira sida nya. Iya ke ka nya iya ke ka enggau. Nyadi ke enggai mutus ati enda. Nyadi leka kitai ka kisan ke madah sida apai sida serumah udah setuju. Diatu sida bala din ke bekenya meh bala enggau apai enggau bala sida serumah ukai semua ke ka magang. Nyadi iya ke ka debai. Nyadi. Bala lalu madah nimpuh hari sida nurun. Nitihka semaya seduai kisan berapa hari udah nya sida nurun. Nyadi kenu ku cherita, bala lalu ngemai perau undur ari ulu ngetu ba rumah sida kisan. Nyadi sida niki bemalam semalam dia. Nyadi pegila kitai beranyut kin baru pia neh. Baik magang ke engka perengka. Nyo nama deh sida iya ke ba rumah sida. Kisan dia deh. Rumah sida apai Kisan dia. Kengka bala ka enggau lalu ngemai perau ke dirempu. Nyadi pia mega bala iya ke ari rumah apai sida bala suba iya ke enggau pan ngemai perau ke dirempu. Nyadi bisi ga nepan ba bala dia pia deh. Tang sida iya bisi ngemai perau. Nyadi sida iya lalu Nitihka pengawa orang ke ngayau ngelama tu, nama utai ke patut dibai, endang dibai magang. Laban tu endang sigi amat ngayau deh. Kati ku enda deh. Bai magang meh perengka kena ngayau. Nyo tau beratung meh sida nya tadi deh. Kenu ku cherita, nyau pengelama sida beratung, iya meh hari malam sida iya betul ne mansa rumah sida kasau. Nyadi Kisan enggau bala lalu bejaku. Aaa apai aaa kitai bala mayuh peda kita tu rumah ke rumah sida kasau ke berita kering tegal enggai telih ko kenu ko kita nya. Tu rumah sida iya peda pendiau rumah nya. Tu te ka debai entua ku alah kitai. Pia deh ko bala enggau kisan. Nyadi enti kitai mujur ngalah ke tu temu kitai sekali menua sida nya dia. Nadai sida ba menua tu. Nyadi kitai ke ari ulu nya enti ka pindah kitu enda patut sida entua ku enda ngasuh. Enti sida kasau nya udah ambih. Pia ke ko nya. Nyadi kenu ko cherita au nya pia deh ko. Tang taja baka nya ati apai kisan endang sigi semampai gelesik belama. Laban nemu deh kasau tu sigi pedih ka delaban. Rita kasau nya penyudah datai besida neh. Angka bala enggau kisan tu kena nemu. Nyadi entua bala enggau kisan tu udah nemu tu. Udah nemu rita sida ubung sida duyan udah nemu magang rita kasau. Tang bala enggau kisan laban nya meh. Enda nemu kedua iko nya. Nemu nya ngaga diri enda nemu, nemu nya amat enda nemu. Ha nya enda kitai nemu. Tang ma seduai iya sigi madah nya rumah sida kasau ke ka dalah. Nyadi laban ke malam mansa nya utai ke tunjuk baka nya aja. Au meh ku orang. Nyadi tenda lama kenu ku cherita. Sida tu ke nyemajak bekayuh. Umbas iya ga penyauh. Baru datai ba rumah perada. Nyadi rumah perada nya meh rumah endur bala enggau kisan bini. Nyadi kenu ko sida lalu niki. Nyadi datai dia gaga amat meh bala sida tuai rumah perada meda bala ke debai bala enggau kisan nya chukup mayuh. Eh penuh berapa buah perau sida mayuh. Nyadi tu baru iya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Perada, tuai rumah Perada enggau Ubung Duyan nya ke bekenang ke maya sida tigai aja. Heh. Sepi sida iya. Iban nesuh ngelaban Iban. Jera iya mati nadai mengawa sida iya sama sida nya. Pia deka Perada nya. Eh peda dep kenyai runding tu. Mati nadai mengawa. Sida sama sida. Amat munyi ku iya. Nya ga orang ke alah tundi. Bala enggau kisan tu alah tundi sida nya. Uji tak enggai rari aja tadi. Tang laban alah laban utai ke mesai tunjuk. Dua tunjuk nya utai ke ngalah ke seduai. Ngemai seduai nyau bamat amat ka ngelaban sida kisan. Nyadi ngelaban sida kasau ku aku. Nyadi kenu ku cherita bala pengayau ari menua sida sida bala din enggau sida kisan udah datai magang dia randau sida iya pan nyau udah mansau nganti kemaya hari ni ke betul chukup endur kitai ngalah kin pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko Maya anak entu ngam ne, laban sida tu ka nganti tarang bulan ngicha ke nyamai agi bedarat. Laban perau ka disangkai kira enda jauh udah nya bedarat. Nya baru kitai nyamai kin enti tarang bulan. Pia deh ko. Nyadi maya tu empai tarang bulan agi petang amat deh petang tegayam teh pamai ukai tarang bulan deh ya. Nyadi enda dipeda endur ka bejalai. Sida iya pen enda berani merau terus sangkai ba rumah ba pendai sida kasau dia. Taja pen sida mayuh. Nyadi nyau udah bisi pengarap amat sida tu kira ulih ngalah sida kasau laban bala ke chukup mayuh. Nyadi nyau lama sida nganti kenu ko betul amat ari maya nya endang sigi bisi bisi tumbuh bulan. Nyadi betul maya tu pia deka tuai rumah perada nyadi ngering diri magang kitai. Enda tau enda diatu laban kelebus lebus ari tu ka pedih kitai enti utai enda dipeda. Laban kitai enda ulih sangkai ba pendai. Pia deh ko tuai rumah perada nyadi kenu ko cherita sida iya alu ka magang-magang. Nyadi sida tu ka magang-magang nimbuh pegila kitai nurun. Pama diri bekayuh ari ili nyin ngenatai kediri ngagai rumah ukai te semak-semak nya. Kitai ke nyebut tu ke enda enda lama sida nya bekayuh ngambi berapa hari nya ari nyin ukai ta ukai ta sehari dua hari nya jauh menua tu. Nya. Nyadi kenu ko chukup timpuh sida iya lalu nurun. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke nurun kira bisi menua hari meh sida iya udah nurun ari rumah sida ke merau endang ngena perengka kena ngayau meh sida tu lengkap utai ke dikena bisi magang. Kenu ko cherita. Kasau malam nya tinduk lalu bisi mimpi. Mimpi kasau tak betemu enggau enturun iya ke nulung iya nya. Kasau pia deh ko enturun nya bejaku enggau kasau. Nyadi berengkah ari pegila kasau. Bala dek iya ke enda tau enggau bepunuh. Iya ke dagih ke dek enda tegal tulang. Tau asuh kita ngelari kediri ari rumah kita nya. Laban bisi nal utai ke ka datai ngalah ke kita kia. Nyadi iya ke tau dikarap ke dia aja tinggal ke dia. Pia dek ko. Enturun nya bejaku enggau kasau deh dalam mimpi. Tang iya ukai enturun ne maya nya. Baka kitai mensia. Tang sigi mensia ke enturun ke nyadi mensia ke selalu betemu enggau ngelama tu iya ke bejaku enggau iya nya. Kenu ko. Nyadi tu peluang bala sida ungkap sida mengguk. Sida gima, sida ipang anti sida iya ka bebalas ke pemati sida serumah suba. Peluang tu nyadi. Anang ngasuh sida nya lari, awakka sida iya enggau kita bepantap dia. Awakka sida puas ati. Pia deh ko. Enturun nya bejaku enggau kasau dalam mimpi kenu ko cherita. Nyadi dani kasau nya tadi alit endal ati iya. Kati ku enda alit ati utai ke disebut enturun nya anang ngasuh rari tadi deh. Orang ke udah mati nya enti kita ingat mengguk ungkap tu udah mati tu. Udah mati dibunuh munsuh maya nya. Tang nya utai ke disebut enturun nya bejaku enggau iya anang ngasuh nya rari. Enda nemu bekeni gaya nya ila. Nama kebuah enturun tu nyebut enda ngasuh dua iku nya lari. Baik dia awak ke bebalas ke pemati sida serumah udah laban munsuh nya. Nya, peda kita penyelai. Nya mah antu ku kitai. Enda patut antu enda nemu mengguk enggau ungkap nya udah mati ne pia ku kita. Tang jaku enturun nya ditu tak nyelai. Dua iku nya ke dipesan enda asuh lari awak ke dia. Amat enda tunsang amat jaku antu tu. Nyadi kenu ku cherita penani kasau nya alit ati mia. Iya enda menemu utai ke baka nya. Nama utai ke baka nya. Nadai iya berunding utai ku nya. Antu tu tan undi bula antu tu pia deh ku kasau. Nya. Tang iya taja baka nya endang sigi pechaya mega orang bisi ka ngalah ke rumah sida kia. Pechaya iya. Tang iya ke madah ke mengguk enggau ungkap enda ngasuh nya rari endur bebalas. Nya utai kena pechaya kia. Nya. Kati ka bala ti sigi tudah nadai dia udah mati. Nya. Nyadi kenu ko cherita dani pagi nya kasau lalu ngerah engka bala sida ke agi bisi sida ke dia lalu digerah kasau magang-magang. Nyadi kitai ko kasau berengkah hari sehari tu sapa asai-asai ke enda entu ulih enggau bepantap bisi penanggul ba tubuh. Tau ke bisi pemerat enda entu sanggup enda ngerapi utai ke pedih, utai ke senat, utai ke berat. Nyadi tau mupuk ngerari kediri ngenduh meh ngiga endur patut endur ngelalai kediri. Pia deh ku kasau laban tak lain asai mimpi aku. Nyadi ni asai kitai iya ke tau ge deka arap ngetan ke rumah tu bela ditu magang ngetan ke rumah tu. Ngambi ke bisi mega enggau besaup belaban ke utai ke ka ngachau rumah kitai tu enti nitih ke mimpi aku bisi enda utai nya ka datai kitu tang enda nemu ni maya laban iya ngasuh aku madah ke engka bala ke Agi nangi-nangi iya kena entu ulih enggau pantap asuh hari-hari magang. Pia ku Kasau. Nyadi kenu ku cherita, sida serumah tu utai ke dipadah Kasau enda kala bula. Endang sigi amat belama. Ari nya, ke engka bala sida ke enda entu utai nal meh nya. Bala sida ke inu-inu kenu ko nyadi ingat kita embra tu suba aaa udah bebini jadi enggau sida senai. Manau nya suba jadi enggau inyut, jangan jadi enggau sunak nya. Unggi jadi enggau chela. Chelau chelau. Kenu ko nyadi bini sida nya dasuh sida rari magang nyadi pia mega sida serumah kini indu suba jinap senah enggau lemuk nya dasuh rari tang laki sida iya suba da janti. Debuk enggau demung tinggal dia enggau begulai enggau bala sida kasau dia. Kenu ko nya ari nya chukup meh nya deh nadai entu beguna ke mayuh enda pia ku kasau. Tang kasau tu tadi semampai ngering nyadi bala sida ke bukai dasuh rari. Nyadi pengudah sida nya ngelari kediri enda nemu dini endur laban sida nya pan nemu ga ngidup diri ba kampung semina enggai semak enggau rumah nya aja. Laban enti semak enggau rumah enggai ketemu musuh. Tak enda bangat jauh deh. Enti kelalu jauh lagi nadai ga nemu rumah kitai ke angus enggau enda. Ne pia iya tunu musuh. Nyadi kira sida iya ulih peda meh nyamai dabas meh endur sida ngelalai kediri. Ukai terang aga langkau nya. Nya meh kurang ke bekerumung ba babas din ne. Nya laban tu meh chara orang belalai deh. Enggai ketemu enti deh ngaga langkau temu musuh udah ade subuk orang. Aa nya kebuah sida tu enda begaga ke langkau. Nyadi bala sida kasau iya ke tau dikarap. Nganti dia. Nyadi kenu ku cherita chukup maya endul bala sida perada tu ka ngalah ke rumah kia sida iya pan betul mat ga laban hari ke agi tarang lalu bemalam nyangkai ke perau enda jauh ari rumah sida kasau. Nyadi hari nya sida iya ka bejalai kenu ku cherita nya. Nyadi nama deh. Maya sida iya ke bejalai udah ninggalka perau nya, bisi endar utai ke dipeda sida iya jelu nyu balat endar mayuh jelu. Kenu ko nyu bejelangkit aja sebelah puchuk kayu tang menda ulih sumpit tinggi. Dipeda sida berupai deh merejuk merejuk. Mayuh ukai te siku dua kiba kanan endang sigi bisi tang mejelu nya. Enda baruh. Enti baruh engka sida ka nguji-nguji nyumpit laban ke malam tang hari tarang nyamai ga sida meda. Tang sida sigi enda nyumpit laban tuju sida sigi ukai nyumpit ka ngalahka rumah sida kasau. Enti sida iya udah ngalahka nya pulai sida enti jelu nya agi baka nya, nya baru sida ka nyumpit. Tang ne sida enda nemu jelu nya semampai bisi dia ke enda. Mayuh jelu nya besai-besai dipeda sida iya. Nyadi tang semampai bisi belama dipeda. Kenu ko cherita nya. Nyadi sida tu majak bejalai ngagai rumah sida kasau. Au jam kitai pemajak ninggal kitai. Au peninga nyadi cherita kasau ba tusun ke 27 leka ke aku ditu. Tusun ke 28 dinga kitai baru pegila. Nyadi munyi ku aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai dua channel aku tu subscribe au padah ke bala ngambi ke mayuh agi kitai begulai duduk ba ruai aku ditu bisi agi ga ke peransang aku becerita enti nyu nadai mayuh nyu ka lemen lembau agi laban nadai ke peransang ne nyadi arap ke siti cerita te bisi 10,000 orang meda udah senang amat ati ku tu empai tu agi jauh baru 4,000 5,000 dipeda aku siti cerita buka aku nya. Ni jalai nya deh. Nyadi aku ngarap ke bala bebaik-baik mau minta kasih ke kita peninga enti nadai kita sapa aku ke becerita. Pia mega enti nadai uhh kami ke ngeluar ke program pengingat tuai baka tu nadai meh kitai nemu utai ke nyadi ba aki ini kitai dulu kelia. Nyadi sama meh kitai betulung besaup besukung ngambi ke cerita aki ini kitai dibantai ke magang ke engka ke bisi temu. Aku enda ngelalai ke mimit temu aku dibantai ke aku meh. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.